Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini saya bilang kepada kalian yang ada di Malaysia. Jangan coba-coba kau maki-maki orang lain. Bèk teunak-teunak gob. Bèk teunak-teunak Al-Falaki. Nyan Al-Falaki ka jibantu ureueng droe keuh, tapi ureueng droe keuh kurang aja. Ka teunak lam gobnyan. Beuka teupeu ureueng droe keuh. Nyan keureuja keu kah mantong. Tapi keu banmandum ureueng Aceh geubantu. Seumampu gobnyan. Bèk ka teunak-teunak gobnyan. Dan kah GAM, nyang teunak gobnyan nyan ka preh. Kamoe ka meuseulesaikan masalah nyoe ngon kah. Kamoe ka meupreh kah. Nyoe kah na ka u Aceh, kamoe meujak keunan Malaysia, mak meurumpok kah. Peue pasai kah teunak gobnyan? Peue pasai kah teunak gobnyan? Pat dalil jih? Bèk kah nyang meurantô Malaysia kah, nyang meutapéng Malaysia kah, nyang kaya Malaysia. Ka teunak gob keunoe. Oh kaya kah na ka pih gob cit. Bèk kurang aja kah, haram jadah kah. Susah seunang kah ka geulani keudroe keuh, bèk ka teunak gob. Bèk hana huköm peugöt muara kah. Teungoh kaya kah pih gob keu gob hana ka bi cit. Kurang aja kah. Aneuk hana lahé koma keu kah sidroe keuh. Nak teunak Al-Falaki. Lôn akan kumita kah sabab saat teuk. Taingat mantong. Lôn ureueng Peurak. Agi lôn. Beuh, ka ingat ah.